Oke guys, kali ini kita akan membahas tiga momen di film Umpang Breuh season 3 yang lucu-lucu. Mari kita saksikan bersama. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Oke, mari kita saksikan. Yang pertama, ketika Mando membonceng Haji Umar. Hanjeuet keubuet Haji Uma nyan. Rakét bak pisang, rangkang bak jaloh. Asai lheueh tapeuteungoh, nyan keuban tarasa. Aduh. Aduh. Meunyoe sakét badan ku berarti ka lumpoh. Peu kheueh Mando nyang tulông lôn lam mon? Meunyoe Mando nyang tulông lôn lam mon, geulap masa depan aneuk lôn Yusniar. Yusniar, awai teumé masa tuha ngon muda. Lam pikeran nyoe meubacut hana balah budi. Yusniar, soe nyang trép ubak dek Yusniar, item peugah haba. Trok Bang Raja pih item peugah haba. Trok Bang Rohib pih item ladeni. Trok Bang Jafar pih item nyan, item peugah haba cit. Cemburu lah Bang Joni. Alah, seb gura Bang Joni, nyan mantong cemburu. Paloe dek Yusniar peugah haba lagèe lam filem My Heart keudeh. Feeling lôn memang lagèe dek Yusniar. Nyoe haba jamok luwa keuleumbu memang kok payah tadeungoe. Glak teuh. Peue peugah Nek Mando? Assalamualaikum, Nek Mando. Aneuk kujaweueb teungoh kuduplinkasi. Ilôn pih keuneuk duplinkasi, Nek Mando. Ikah kajak duplinkasi dalam po soh keudeh. Hinoe mantong, Nek Mando. Ada dah, kajak hura keudeh. Teungoh kak duplinkasi, kusangkot ujong pineung nyan teuh. Hah? Mando lagoe nyan pat? Uwot nyan. Kaweh keudeh hai dara hai. Teungoh kak duplinkasi, teungoh na buet ikah. Bèk ka mayang hai dara hai, kusinsok keu lam mon tu baru keuturi lôn. Peue lagèe nyan saboh lam mon? Ka, neuku haji piôh, Teungku Haji. Hai, Sak Sumeurom! Ayo, dipeurang, ayo! Jak, jak droen ukeue, ha. Kajak juga ukeue, mai dah kuat woe. Oh, bèk, Mando, bèk, bèk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Man anta ya Syaikhun? Maksud kedatangan ulôn tuan dari Darussalam, Lorong Aman untuk jak silaturahmi dengan Haji Umar. Syekh nyoe dari pane? Ana dari Iraq wal Afghanistan. Ana Usama bin Laden. Usama bin Laden, taib, naam, naam. Mujahidin Afghanistan, Usama bin Laden. Kon, Teungku Haji, syekh nyoe trép tinggai di Irak dan Afghanistan. Jadi kon Osama bin Laden? Kon, Teungku Haji. Jadi nan gobnyan? Nan gobnyan Osman bin Lahdong, Teungku Haji, nyang tinggai di Gadeng. Oh. Naam, naam, naam. Pike Osama bin Laden that nyoe. Jadi maksud kedatangan Syekh nyoe munafakat atau mufakat? Syekh Haji Umar, na ramuan ilal Iraqi. Khususan, khususan, khususan Haji Umar. Teungku Haji, dari ubat-ubatan kamoe mé keudroe nyoe. Haji Umar, Haji Umar. Nah. Nyoe adalah ramuan yang diramu dari pecahan rudal Scud, Teungku Haji. Ya, Teungku Haji. Nyoe ie rudal Scud teublender nyoe. Gét that nyoe Teungku Haji nyoe keu ubat-ubat tuleueng. Ya, macam ubat na Teungku Haji. Aneh, aneh, aneh. Syekhuna ya Haji Umar. Naam, naam. Hasil ramuan dari peninggalan dari Raja Firaun laknatillah. Firaun? Bèk kamé-mé keunoe ie Raja Firaun. Ata awai that Teungku Haji nyoe, untuk miyueb ôk Teungku Haji. Hana pakai ata Raja Firaun. Mak! Mak! Na ngon Abu dari Arab. Hasil ramuan bom atom, Teungku Haji. Dari Hiroshima, Teungku Haji. Oh, Putri Zakia. La, la Zakia. Zakia ya Syekhuna. Binti ana, ana. Yusniar, Yusniar. Yusniar, Yusniar. Ibni ana. Canden, canden, canden. Yusniar. Aneuk droe, Teungku Haji. Beutôi, aneuk lôn Yusniar. Kon si Zaskia. Ah, naam, naam. Keunoe tatron mai, Yusniar keunoe katron. Na ureueng peubloe ubat. Keunoe ka-eu nyoe na ubat. Macam-macam mai, gata reumatik tatron keunoe na ubat nyoe. Ana dari Afghanistan, Afghanistan. Dari Teungku, na minyeuk-minyeuk wangi neumé. Oh, Umi, haza minyak kasturi dari Arab Saudi, digunakan oleh para putri-putri dan para wanita-wanita yang Jangan, jangan. Peunok, peunok. Ini mumpung thot-thot nyang keudroe nyan.